Кімдегім осынау қасиетті жерімізге көз алартып, шырқымызды бұзар болса, өз ғанына өзін түншік тұрарымызды біліп қойған абзал. Төсекте басымыз қосылмаса да, төскейде малымыз қосылған, қай көршімізге де айтарымыз осы. Дос болғанға құшақ ашық туыспыз. Қас қылғанды қиып түсер қылышпыз. Атыраудың арасы, тау бауырып өзің көлдің жағасы. Жастайынан жет атасын жаттаған, сақтаған, тегі мықты мен қазақтың баласы. Жау қолынан жыртылмаған жағасы, ат үстінде ғұмыр кешкен бабасы. Теуіп қалса темір үзіп кетеді, өтетін қайсар туған мен қазақтың баласы. Ала панасы, есігі байтақ даласы, алашым деп аттанса, ешкімнің келмес шамасы. Азаттығын қазақ туы қорғаған, қолғаған, танысаңдар мен қазақтың баласы. Мен бір бата берейін, үстем болсын мерейін. Жаның менен малыңа еш жамандық болмасын. Жаратқан ем жар болып, пенді көгінін солмасын. Жарылқаушы құдірет, жарылқаудың қамінет, ғайып ерен қыршілтен көз құрыңды салып өт. Өмірлеріңде ешбір кірбен болмасын. Отбастарыңа құт береке орнасын. Тілегімді қабыл алып, бір Алла. Ғайып ерен қыршілтен қолдасын. Ұрпақтарың өстің бүгін бүгінде еңбек етсін қол ішімен ерінбей. Қилы заман тар жол тайғақ кешуде өтсін биік белестерден сүрінбей. Кір келмесін адамшылық арыңа, бақыт берсін бала шаға жаныңа. Асам деме басқалардан үнемі, қанағат ет қолыңдағы барыңа. Аспандарың ашық болсын, пәле жала қашық болсын, осы берген батан әуін болсын. Қазақ болып туымағанда нетерем, бұл жалғаннан бақыт таппай өтерем. Желдей жүрік жылқы мінбей жалғанда, аламанда ат оздырмай етерем. Қазақ болып туымағанда нетерем, өкініштен өртенерем өтемен. Қасиетті домбыраны қолға алмай, қоңырынды әуелеттен кетерем. Қазақпын бойымдағы қан қазақ, мен қазақпын мен шырқайтын ән қазақ. Бір қазақтың бақыты мен бағына, бар жаны мен қуанс екен бар қазақ. Мен қазақпын түрім қазақ, тіл қазақ. Мен қазақпын мен айтатын жыр қазақ. Сүйеу болсын, тіреу болсын мың қазақ. Сүрінгенде бүлінгенде бір қазақ. Қазақ болып туымағанда нетерем, қалай басқа байрақтарды көтерем. Жеті бірдей қазынамнан айрылып, жеті атамды жаттай алмай кетерем. Қазақ болып туымағанда нетерем, қонақ жайлық жайын білмей кетерем. Қымыз шұбат қазық арта құртмайсыз, қадыр қашып қарным ашып өтерем. Бойымдағы қан қазақ, мен қазақпын мен шырқайтын ән қазақ. Бір қазақтың бақыты мен бағына, бар жаны мен қуанс екен бар қазақ. Мен қазақпын түрім қазақ, тіл қазақ. Мен қазақпын мен айтатын жыр қазақ. Сүйеу болсын, тіреу болсын мың қазақ. Сүрінгенде бүлінгенде бір қазақ, бір қазақ. Сүйеу болсын, тіреу болсын мың қазақ. Сүрінгенде бүлінгенде бір қазақ.
Құлан қайыр атырап, ердіс пен еділдің, арқа мен Алатаудың арасы, ежелден қазақтың алтын бесік ата жұрты. Әгер әкей, кімдегім көз алартып, шырқымызды ұзар болса, өз қанына өзін тұншықтырарымызды біліп жүрсін. Өскейде малымыз қосылғанмен, төсекте басымыз қосылмаған, көршілерге де айтарымыз осы. Дос болғанға құшақ жаяр туыспыз, қас болғанға қиып түсер қылышпыз. Айда! Менің отаным, менің туым! Менің отаным, менің туым! Менің отаным, менің туым! Менің отаным, менің туым! Прилежный ауылы, менің отаным, менің туым Челенді. Келесі ауылымыз Сафиевкаға жолдаймыз.